Seo bhur gcéad fáilte anseo go dtí an Tulach in iarthar an Chláir do chluiche ceathrú ceannais na hÉireann 2024 agus Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí na Gaillimhe ag tabhairt aghaidh ar Ardscoil Rís Luimnigh agus sinn ag súil go mór leis an gcoimhlint, na sluaite ag bailiú isteach ins an ardán thíos fúinn anseo tráthnóna agus daoine fós ag teacht isteach tríd an geata agus sinn ag súil le coimhlint den scoth a bheidh os ár gcomhair anseo tráthnóna. Sea, tá's againn na foirne eile atá cáilithe, tá Aonach Urmhumhan agus Scoil na mBráithre ansan cáilithe dtí'n cluiche ceathrú ceannais, chomh maith le Coláiste Chiaráin agus Coláiste Naomh Raphael ón nGaillimh. Ach cad é an ceathrú foireann a bheidh ag dul ar aghaidh? Bhuel, beidh freagra na ceiste sin againn anseo tráthnóna. Deis againn súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne agus Ardscoil Rís ar dtús. Bhuel, tá foireann láidir roghnaithe arís anseo tráthnóna agus Fionn O'Brien ag tosnú sa chúl dóibh. Líne lánchúil láidir os a chomhair amach le John O'Keeffe, Seán McMahon, comhchaptaen na foirne, agus Seán Morrissey istigh ins an cúinne eile. Jamie Moylan éifeachtach ins an líne leathchúil agus beirt cumasach i lár páirce d'Ardscoil Rís, Rian McNamara ó Chreatlach i gContae an Chláir agus go deimhin deichniúr den 15 úigear tosaigh ó Chontae an Chláir anseo tráthnóna agus Matthew O'Halloran ó Dhroichead Abhann ó Chearna taobh leis siúd. Tá tosaithe den chéad scoth acu chomh maith, coimeád súil ar leithéidí Fintan Fitzgerald, Daniel Chaplin agus an lántosaí Mark O'Brien ó Chreatlach an Chláir. Anois ar an dtaobh eile, Coláiste na Toirbhirte ón nGaillimh agus ana-fhoireann arís roghnaithe acu siúd don chluiche anseo tráthnóna agus istigh sa chúl dóibh Ciarán Wilde ón Turlach Mór agus os a chomhair amach Lucas Keane, Conor Lawless agus Dylan Quirke. Líne leathchúil láidir. Oscar Fitzgerald, Seán Murphy agus Michael Fallon agus ba cheart go mbeadh ardchoimhlint i lár páirce tráthnóna. Tá Darragh Counihan agus Mark Kilgannon díreach ar fheabhas ar fad. Tosaithe den scoth, coimeád súil ar Odhrán Burke, Jason Rabbitte agus an fear contúirteach istigh sa chúinne ag caitheamh uimhir 15 ó Dhroichead an Chláirín, sin é Aaron Niland. Sea, gach rud beagnach ullamh anseo tráthnóna don chluiche ceathrú ceannais. An réiteoir is ea fear Ros Comáin agus sin é Matthew Farrell agus níl oiread agus puth gaoithe anseo tráthnóna álainn ar fad ar fad i gContae an Chláir. Cluiche go deimhin a bhí le bheith ar siúl i nDoire Gort Lomáin ach leis an bhfearthainn ar fad a bhí i gContae an Chláir le cúpla lá anuas an ionad aistrithe go dtí Páirc an Dálaigh anseo in san Tulach agus ard chóir go deimhin ar an áit ó thaobh áiseanna agus seastán agus gach aon rud agus sinn ag súil leis an gcluiche. Sea, tá Ardscoil Rís dulta isteach in ciorcal ansan agus na focail dheireanacha acu ansan le chéile agus an rud céanna anois á dhéanamh ag Coláiste na Toirbhirte ar an dtaobh eile. Dar ndóigh, seo an deis deireanach fanacht ins an comórtas. Bhí na cluichí ar fad buaite ages na foirne go dtí gur chailleadar ins na craobhacha cúige. Chaill Ardscoil Rís le cúl déanach in am cúitimh gortaithe i gcoinne Aonach an Scoil na mBráithre ó Aonach Urmhumhan agus ar an dtaobh eile bhí dhá chúilín idir Coláiste na Toirbhirte agus Naomh Raphael agus bíonn ardchoimhlint eatarthu le blianta beaga anuas ins an Ghaillimh agus díreach mar a bhí arís i mbliana. Sea, táimid beagnach réidh anseo, an réiteoir ag tabhairt an seans deireanach dos na himreoirí a bheith ag caint lena chéile agus mar a deirimse ní fiú trácht ar aon leoithne gaoithe anseo, an pháirc agus an dromchla go maith, shiúil mé trasna níos túisce, beagáinín bog mar a bheifeá ag súil an t-am seo den bhliain tar éis na fearthainne ar fad ach é sin ráite níor cheart go gcuirfeadh sé isteach ná amach ar chúrsaí anseo. Ó thaobh bainistíochta dhe, bhuel, Coláiste na Toirbhirte, Cathal Moore, Colm Larkin, Paul Hoban agus Pádraig Breheny atá i bhfeighil na foirne agus ansan ar an dtaobh eile le hArdscoil Rís tá Derek Larkin, Liam Cronin atá ann le blianta fada ag tacú le cúrsaí iománaíochta sa scoil, Paul Flanagan agus Damien Gillane agus bhí mé ag labhairt le cuid acu níos túisce, tá siad ag súil go mór leis an gcoimhlint agus an réiteoir beagnach réidh. leis an sliotar a chaitheamh isteach anseo tráthnóna. Dar ndóigh, siad Coláiste Naomh Ciarán as Cill Chainnigh a bheidh ag fanacht dos na buaiteoirí ach ní bheidh ceachtar dos na foirne ag cuimhneamh ar sin go dtí go mbeidh an fheadóg dheiridh séidte anseo tráthnóna. Slua mór bailithe isteach, an ceann seo caite isteach ag an réiteoir agus cím athrú déanach déanta ag Ardscoil Rís, uimhir 18, Jamie Coughlan tagtha isteach, más ea, athrú déanach déanta acu siúd. Ag iarraidh é a dh'ardú ansan tá Seán Murphy ach tá a lámh ar a dhrom agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor ag dul i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte ag tús na himeartha anseo. Is é Rian McNamara ó Chreatlach a thóg an ceann san, ní raibh turas rófhada le déanamh chun teacht anseo tráthnóna, an ceann san imithe isteach ach féach an clúdach siar ansan ag Ardscoil Rís agus iad ag teacht amach mar ba bheag ná go raibh Corn Uí Fhatharta buaite ach cúl sna soicindí deireanacha ansan a chuir é sin as riocht ar fad dóibh. Tá siad go maith sna tosaithe, duine acu siúd, Mark O'Brien, an ceann san curtha isteach, na maoir ag faire agus tá an ceann seo thar an trasnán gan caite ach ceathrú nóiméad anseo. Mark O'Brien leis an gcéad chúilín, an-chruinneas ar fad. Anois an poc amach le teacht ó Ciarán Wilde. Cúl báire maith is ea é. Ach arís é sin ag Ardscoil Rís, an fear lár páirce sin i Matthew O'Halloran. Amach dtí'n cliathán, tá siad tosnaithe go maith, níl aon cheist fén gceann san arís. Na tosaithe in uachtar, brú anois ar Choláiste na Toirbhirte, an ceann san i gcónaí ag Michael Collins. Thit sé ach ar an tarna iarracht é sin curtha isteach, na maoir ag dul agus ó ag an deireadh, shíl daoine go raibh sé thar an trasnán, an chéad cheann ar fóraoil más ea ag Ardscoil Rís. Ach cíonn tú ansan an lámh in uachtar ag tús na himeartha. Cím tá athrú déanach eile déanta ansan, tá Jack Cosgrove istigh. Dúraíodh go rabhadar ag tosnú mar a bhí ar an gclár ach tá sé sin seainseáilte ag tús na himeartha. Seo chugainn amach anois Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí. Ceann san isteach, ó, sárghabháil ansan ag Mark Kilgannon. Pas tugtha isteach dtí Odhrán Burke, fé bhrú ansan ach arís déanta go maith ag Ardscoil Rís agus clúdach ansan ag Jack Cosgrove. Brú ansan, clibirt imreoirí. Ní dóigh liom gur thosnaigh Diarmuid Stritch d'Ardscoil Rís, ní fheicimse siúd amuigh ann. An ceann san ag Odhrán Burke, seans aige na foirne a chothromú. Déanta go maith ansan ag fear ó Chumann na bPiarsach agus táimid cothrom ag tús na himeartha. Ceann san imithe amach thar an líne, beidh an poc sleasa ag Ardscoil Rís agus fágfaidh siad anseo fén lánchúlaí agus sin é Seán McMahon. Íseal, an t-ádh leis nár bhuail sé an réiteoir ach seilbh thar n-ais ag Coláiste na Toirbhirte thiar ansan tá Aaron Niland. Dul ar ruathar ag iarraidh breith suas air ansan tá Matthew O'Halloran. An pas ag Niland amach dtí'n cliathán. Deis anso ag Coláiste na Toirbhirte an ceann san imithe isteach. Ó, stop ar an líne, seans ar an tarna iarracht. Ó, bhí seans iontach ansan ar chúl, níl an chontúirt glanta agus tá sé críochnaithe isteach sa líontán. Cúl luath ansan ag Coláiste na Toirbhirte. Bhí seans céad uair ansan ag Kearney. Stoptha ag an cúl báire Fionn O'Brien ach tháinig sé amach agus ar an tarna iarracht críochnaithe isteach sa líontán agus sin tús iontach anois ag Scoil Coláiste na Toirbhirte agus i gcoinne roth na himeartha mar bhí an chéad cúpla gluaiseacht ós ar an dtaobh eile den pháirc ach cúl luath maith ansan acu. Anois ar an dtaobh eile, Ardscoil Rís ag lorg cúl dá gcuid féin ach ag an deireadh ní éireoidh leo mar go bhfuil clúdach maith ansan ag cosantóir. Ó, tá roinnt imreoirí anois in adharca a chéile agus teasaí go maith ag tús na himeartha. An maor agus an réiteoir ag dul isteach agus roinnt daoine ag bataráil i gcoinnibh a chéile ansan. Cúl agus cúilín ag Coláiste na Toirbhirte. Cúl sin ag teacht sa ceathrú nóiméad agus síocháin thar n-ais ansan arís. Anois an cúl báire ag teacht amach chun an ceann seo a thógaint. Sin é Fionn nó Ciarán Wilde agus arís fad go leor leis an gceann seo. 1-1 ag Coláiste na Toirbhirte, cúilín amháin ag Ardscoil Rís. Ceann san ag Ardscoil Rís, babhta amháin eile. Ag an deireadh, isteach ina lámh ag Matthew O'Halloran. An seilbh go dtí so agus arís an ceann san mear isteach dtí san tosaigh ag iarraidh breith amach ansan chun é a dhul tá Daniel Chaplin. Ní éiríonn leis agus na cosantóirí ag sleamhnú an pháirc sleamhain go maith mar a deirimse tar éis na fearthainne agus clibirt d'imreoirí agus ag an deireadh calaois feicthe ag an réiteoir agus tabharfaidh sé sin seans éasca go maith dhéarfá d'Ardscoil Rís cúilín a chlárú agus an bhearna a laghdú go dtí 2 chúilín. Réiteoir fear Ros Comáin, sin é Matthew Farrell, díreach in aice leis an imirt ansan. Agus tar éis an chéad chúilín a aimsiú ó Mark O'Brien, tá seans anois ag Ardscoil Rís. Bhearna a laghdú an ceann san imithe isteach agus gan aon dearúd déanta ansan ag Daniel Chaplin, cúilín maith aige siúd. Bhearna thar n-ais dtí 2 chúilín. Anois ceann gairid ansan arís ag Coláiste na Toirbhirte. Buntáiste tugtha ag an réiteoir ansan, Conor Lawless. Teacht amach ach an ceann san b'fhéidir beagáinín iomarcach. Bhí sé ag iarraidh é a chur isteach dtí Dara Kearney ach ag an deireadh clúdach ansan ag Seán McMahon. D'Ardscoil Rís, lámh agus camán in airde mórthimpeall an buntáiste tugtha ag an réiteoir agus níor tháinig aon bhuntáiste as sin agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor ag dul i bhfabhar Ardscoil Rís agus fágfaidh siad fén cúl báire. Sin é Fionn O'Brien ó Bhrúirí i Luimneach. Coimhlint go maith go dtí seo anseo sa Tulach. Anois Ardscoil Rís tré Michael Collins. Fé bhrú. Cabhair de dhíth ansan ach ag an deireadh Coláiste na Toirbhirte ag obair go dian ag iarraidh seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Déanta go maith ansan ag Rian McNamara ach an sliotar fágtha ina dhiaidh ansan aige. Cluiche cruaidh téagartha go dtí so. Ag an deireadh, McNamara ar an tarna iarracht. Bhuel, tá calaois ansan, shíl mise. Réiteoir ag scaoileadh agus seilbh ag Eoin Begley anois. Deis ag Ardscoil Rís leathbhlocáilte ach níl an ceann seo stoptha ná glanta go fóill agus ag an deireadh tabharfaidh sé seans dos na himreoirí teitheadh siar agus clúdach maith ansan ag Conor Lawless agus deis Coláiste na Toirbhirte a chur ar an ionsaí babhta amháin eile. Leis an ceann seo díreach imithe thar an líne bhí seans ansan ag Coláiste na Toirbhirte ach an líne ag buachaint an ceann áirithe seo. Leis an réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil gach duine ins na háiteacha cearta sula dtógfaí an poc sleasa. Go leor leor ionadaithe ag an dá thaobh ar an líne thall. Anois an scór i gcónaí, 1-1 i gcoinne 0-2 agus an ghrian anois ag teacht amach ar thráthnóna álainn i lár Feabhra anseo sa Tulach ach arís clúdach maith ansan ag Seán McMahon. Ardscoil Rís ag iarraidh seilbh a bhuachaint istigh ansan ach tá cosantóirí Choláiste na Toirbhirte ag teacht isteach san imirt. Clibirt imreoirí, an réiteoir ag scaoileadh leis. Duine éigint ag iarraidh teacht ar an liathróid ach ag an deireadh an réiteoir ag rá tabhair domsa an sliotar agus caithfidh mise isteach idirbheart. Sin ceann san caite isteach agus arís táimid fós ag staid clibirte. Níl aon rud ag bogadh agus deir fear Ros Comáin ansan, Matthew Farrell, tabhair domsa thar n-ais arís an sliotar agus caithfidh mise isteach é. Anois an réiteoir ag lorg go mbogfaí thar n-ais píosa beag ach an ceann seo smachtaithe go hálainn. Coláiste na Toirbhirte, ó tá siad fé bhrú, an t-ádh dearg ansan le Aaron Niland gur choimeád sé smacht ar an gceann san. Leis an lántosaí i bhfad ón gcúl, Shane Kennedy ó Dhroichead an Chláirín, bhfuil calaois? Níl, a deir an réiteoir. Déanta go maith ansan ag Ardscoil Rís. Ardchoimhlint go dtí seo anso sa Tulach, an ceann san go dtí an taobh thall den pháirc. Ach arís an ghrian sna súile ansan agus deis ag Coláiste na Toirbhirte agus an fear sa chúinne ansan, sin é Lucas Keane ón gCreachmhaoil, teacht amach an buntáiste agus lámh in airde ag an réiteoir agus seilbh ansan ag Odhrán Burke ós na Piarsaigh. Bhí na himreoirí seo Ag imirt anuraidh, dar ndóigh, chailleadar cluiche ceannais na hÉireann i gcoinne Coláiste Naomh Chiarán as Cill Chainnigh, an ceann san cóngarach don líne agus ag an deireadh dul thar an líne agus beidh an poc sleasa sin arís i bhfabhar Ardscoil Rís. Tógtha go mear ach ní raibh an réiteoir féin réidh agus caithfidh sé dul thar n-ais an cúl sin tar éis 4 nóiméad ag Ciarán Leen, b'fhéidir an scór ba chinniúnaí go dtí seo anseo tráthnóna. Agus go deimhin caithfidh toradh a bheith againn má tháimid cothrom ag deireadh na himeartha. Beidh am breise ag teastáil agus má tháimid fós cothrom ansan, bhuel beidh gá ansan dul go dtí buillí éirice agus cá bhfios, na foirne seo fíochmhar áit a bhaint amach sna cluichí leathcheannais. Calaois ansan agus an poc saor sin arís i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte. Slua mór bailithe isteach anseo agus an seastán thíos fúinne lán go barra agus go leor daoine ag seasamh ansan ar thaobh na láimhe clé agus roinnt céadta ar a laghad bailithe isteach anseo don chluiche ceathrú ceannais. Leis an buille saor sin le bheith tógtha ag Aaron Niland, seanachleachtaithe, chonaic mé níos túisce, bhí sé amuigh ar an bpáirc go deas luath ag fáilt comharthaí sóirt na páirce agus na toisí agus gach aon rud eile agus, bhuel, go leor triailte ón staid seo, níor cheart go mbeadh deacrachtaí ó thaobh faid dhe agus seo an chéad deis ó bhuille saor ag Niland. Arís, tógann sé a chuid ama i gcónaí i mbun an chúraim seo. Más ea, Coláiste na Toirbhirte, an ceann san imithe isteach ag Aaron Niland ach ag an deireadh ar thaobh na láimhe deise agus an chéad iarracht ar strae ag Coláiste na Toirbhirte. Fanann an scór mar a bhí, 11 nóiméad caite anseo, 2 chúilín ag Ardscoil Rís, cúl agus cúilín ag Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí agus seo chugainn muintir na Gaillimhe arís. Burke ag lorg na liathróide ach ag an deireadh Niland leis an lámh amach. Ag brú chun tosaigh beirt, triúr mar fhallaí os a chomhair amach ó Ardscoil Rís agus an leathchúlaí láir Jamie Mylan ó Creatlach i gContae an Chláir. Ní fada ó bhaile atá sé, isteach chomh fada le Jack Cosgrove anois ó díshealbhú ansan agus imreoirí ag dul síos sínte ar fud na háite agus ag an deireadh an lámh in airde ag an réiteoir. Beidh an buille saor i bhfabhar Ardscoil Rís ach cúpla buille cruaidh rite isteach ansan ón dá thaobh. Cóir leighis anois ag teastáil ó Oscar Fitzpatrick agus, bhuel, ag féachaint ar na bealaí go dtí an cluiche ceathrú ceannais ó thaobh Corn an Artaigh, bhuel, bhuaigh Ardscoil Rís an chéad bhabhta i gcoinne Naomh Fhlannáin ó Chontae an Chláir. Ansan an lámh in uachtar i gcoinne Choláiste Choilm ó Bhaile an Choilligh ins an tarna bhabhta. Ansan bua éasca go maith i gcoinne De La Salle sa tríú bhabhta agus iad cáilithe dtí sna cluichí ceathrú ceannais. Bua ansan ar. muintir an Ospidéil ó Luimneach agus ansan sa chluiche leathcheannais, an lámh in uachtar ar Scoil na mBráithre Críostaí Dhúrlas Éile ach cúl déanach ansan sa chluiche ceannais i gCorn an Artaigh agus iad ar an dtaobh mícheart, 2-16 i gcoinne 0-21 agus Aonach Urmhumhan, Scoil na mBráithre in uachtar. Deis más ea ag Ardscoil Rís an ceann san imithe isteach ón mbuille saor agus ag an deireadh ar fóraoil ansan ag Daniel Chaplin. Fuair sé an chéad cheann ach an ceann san imithe ar strae, an tarna ceann ar fóraoil acu agus an imirt b'fhéidir gan a bheith chomh iontach is a bhí sa chéad 7 nó 8 nóiméidí. An cúl b'fhéidir tar éis preab éigint a bhaint as an dá thaobh mar níl ceachtar dos na foirne tar éis tiomáint chun tosaigh ó shoin. Curtha isteach ansan ag Scully. Ach duine amháin istigh sna tosaithe, sin é Mark O'Brien. Seilbh buaite ansan ag O'Brien ón dtaobhlíne, an ceann san ag teacht isteach. Ach arís ar fóraoil. Bheadh sé ar fheabhas dá mbeadh sé imithe thar an trasnán ach go deireadh ar fóraoil agus bhí Eoin Begley ag rith isteach, b'fhéidir ná raibh radharc na súl air ansan. Iarracht eile ar fóraoil. 13 nóiméad caite. An poc amach ansan ag Ciarán Wilde. In airde a théann siad. Seilbh arís ansan ag Jack Cosgrove. Blocáil maith déanta ansan. Bhí Fintan Fitzgerald ag iarraidh é a chur isteach ach an-chlúdach siar ansan ag Aaron Niland. Anois Dylan Quirke. Muna himir go dtí an taobh seo tá beirt ó Ardscoil Rís agus é sin ró-éasca ach díshealbhú ach duine taobh thiar ansan ag clúdach Seán Morrissey. Go dtí uimhir 18, sin é Jamie Coughlan. Ceann san goidte thar n-ais ag Mark Kilgannon agus Coláiste na Toirbhirte. Ceann gairid isteach dtí Odhrán Burke. Ag iarraidh breith air ach clúdach maith cosanta siar ansan ag Seán Morrissey d'Ardscoil Rís agus ag an deireadh ina lámha ag teacht amach ag Daniel Scully. An-chosaint ansan. Anois dtí Michael Collins, beirt anois ins na tosaithe Collins agus Mark O'Brien. An tarna iarracht ina lámha ag Collins. Cabhair ag teastáil. Imreoirí Maroon os a chomhair amach. Siar a théann sé ag an deireadh go dtí Eoin Begley. Spás oscailte anois ag Begley. Pas álainn cliste isteach dtí Michael Collins. Seans anseo ag Ardscoil Rís ar chúl fós ag dul. Ó! Sábháilte ag an deireadh. Ach níl an chontúirt glanta. Obair mhaith déanta ag Ciarán Wilde. Bhí seans iontach ansan ag Collins agus ag an deireadh tá siad ag maireachtaint go contúirteach ina lámh ansan ag cosantóir Choláiste na Toirbhirte agus faoiseamh dóibh. Bhí seans iontach ansan ar chúl ag Ardscoil Rís. An léigear ardaithe ag an deireadh agus calaois mhídhleathach ansan a deir an réiteoir. Gan cheist. Ó bhí seans cúpla uair ansan ar chúl ag Ardscoil Rís ach ard-obair déanta ag Ciarán Wilde. Fanann an scór mar a bhí, 2 chúilín ag Ardscoil Rís, 1-1 ag Coláiste na Toirbhirte agus buille faighte ansan chomh maith ag Aaron Niland. Ceathrú uair a chloig caite anseo sa Tulach agus cé go bhfuil an scóráil íseal, an-chomhrac agus an-choimhlint eatarthu go dtí seo. Anois bhí seans amháin ag Niland ar an dtaobh eile den pháirc níos túisce ó bhuille saor. Iarracht a chuaigh díreach cúpla orlach ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil aige. Ach an ceann seo i bhfad taobh thiar dá líne 65 féin. Gan aon scór againn le 10 nóiméad anois ag an staid seo. Cad é mar seans ansan a bhí ag Ardscoil Rís ar chúl. Arís Niland. Ceann seo ag tuirlingt istigh sa chearnóg agus brú arís ar Ardscoil Rís. Deis ar chúilín agus an ceann san imithe isteach thar an trasnán ag Darragh Kearney. Scór maith eile. Beidh siad sásta leis an gceann san. Taispeánann sé sin, bhí seans ar an dtaobh eile ar cúl. Cúilín ag Coláiste na Toirbhirte ag an deireadh. Sin an difríocht eatarthu. Ceann gairid ansan isteach sa lár agus Darragh Counihan. Ó, sin iarracht maith ag Counihan agus smachta go hálainn istigh ansan. Deis ar cúl! Ó, bhí seans ansan ag Ciarán Leen. Fuair sé an chéad cúl dóibh ach lag-iarracht ag an deireadh agus blocáilte agus glanta ag Fionn O'Brien. Ardscoil Rís ag teacht amach babhta amháin eile. Anois isteach dtí na tosaithe. Gan ach 2 chúilín go dtí seo ach an ceann san i lámh ag Ardscoil Rís agus ag Michael Collins. Tá calaois déanta air agus ba cheart go mbeadh iarracht éasca go maith anois ar chúilín ag Ardscoil Rís ón mbuille saor seo. Anois tá Mark O'Brien chun an ceann seo a thógaint. Thóg Daniel Chaplin an ceann deireanach ach fágfaidh siad an ceann seo fé O'Brien. Tá an tuáille imithe isteach, tá an camán deas glan agus tirim agus, bhuel, tá an ceann seo díreach os comhair an cúil. Beagáinín ar thaobh na láimhe deise agus níor cheart go mbeadh deacrachtaí rómhór an ceann san a threorú thar an trasnán. Anois scór ag teastáil ó Ardscoil Rís agus é sin díreach thar an spota dubh ag O'Brien. Bhearna thar n-ais dtí 2 chúilín uair amháin eile. Anois Ardscoil Rís tar éis an ceann san a smachtú. An-chlúdach ansan ag Jamie Mylan. Ach an pas gan a bheith iontach agus ag an deireadh oibreoidh sé amach ag Ardscoil Rís. Bhfuil calaois ansan? Sea, tá lámh in airde ar a dhroim ag James Finn agus tá an buille saor buaite ansan aige. Tugtha ar aghaidh cúpla coiscéim chomh maith. Sin ceann seo. Tá siad ag iarraidh é a chur isteach dtí Ó Coileáin. Sin é an fear contúirteach, Michael Collins arís. Brú agus ag an deireadh, tá seisean ag tarraingt, a deir an réiteoir. Buille saor ag dul i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte. Bhí bliain mhaith acu siúd. I bhformhór a gcuid cluichí, bhuadar an chéad, tarna agus tríú bhabhta. Agus go deimhin an ceathrú babhta in san craobh Corn Sheáin Uí Riain agus ansan i gcluiche ceannais an chúige chailleadar i gcoinne Coláiste Naomh Raphael ó Bhaile Locha Riach. 2 chúilín eatarthu, ard choimhlint eatarthu le blianta beaga anuas ach iad fós ins an comórtas. An ceann san ag Ardscoil Rís isteach chomh fada le Eoin Begley. Deacrachtaí é a dh'ardach ansan ach ag an deireadh éiríonn leo seilbh a choimeád. An buntáiste tugtha ag an réiteoir ach ní bheidh mórán de bhuntáiste as sin. Tá an lámh fós in airde ag an réiteoir agus ag an deireadh tá sé sin glaoite thar n-ais. Beidh buille saor eile ansan acu agus diaidh ar ndiaidh iad ag teacht isteach sa chluiche. An cúl luath sin tar éis 4 nóiméad ag Ciarán Leen ach i ndáiríre ó shoin i leith gan mórán scóranna feicthe. Mark O'Brien a thóg an ceann seo arís. Laistigh den líne 5 mhéadar agus 60 agus gan aon leoithne na gaoithe i ndáiríre ag cur isteach ná amach air. Ba cheart go mbeadh sé sin laistigh den chumas aige arís ag tomhas go héireann ag tógaint a chuid ama. Tá na himreoirí ar fad atá i mbun an chúraim seo tráthnóna, ní bhíonn deitheanas ná deabhadh ar bith orthu. 2 chúilín go dtí seo ag Mark O'Brien, ceann ón imirt, ceann ó bhuille saor. Deis an bhearna is lú a chur idir na foirne, an ceann san, ó, mí-ádh an cuaille, an posta buailte ansan ach níl an ceann seo glanta go fóill ag Coláiste na Toirbhirte agus deacrachtaí an sliotar gar tá Michael Collins istigh ann ach ag an deireadh éiríonn le Coláiste na Toirbhirte Baile Átha an Rí teacht amach ansan tré Michael Fallon agus sea, mí-ádh ansan babhta amháin eile ar Ardscoil Rís, amach chomh fada le Jason Rabbitte ó Bhaile Átha an Rí. Brú ansan, é sin a dh'fháilt ach ag an deireadh, thar n-ais ag Ardscoil Rís. Oran Burke ag iarraidh iad a stop ansan, déanta go maith ag Jamie Mylan. Anois James Finn, calaois eile ansan agus an-chuid calaoiseacha agus b'fhéidir nach mbeadh sé ródhéanach don réiteoir cárta éigin a taispeáint ag an staid seo. Deir an clog go bhfuil nóiméad agus 20 caite anso geall leis ins an tolg, Páirc an Dálaigh agus cluiche atá cóngarach agus teann agus gan dada i ndáiríre idir na foirne. Ach scóráil an-íseal ar fad, 1, 2 i gcoinne 0, 3 agus cím go bhfuil. Daniel Chaplin tar éis an pháirc a dh'fhágaint ansan más ea, athrú déanta ag Ardscoil Rís. Fuair sé cúilín ó bhuille saor ach níl sé istigh leis féin tráthnóna agus ar an gortú éigin a chur isteach anois. Jamie Mylan, an ceann san arís ar fóraoil, an ceathrú ceann atá imithe ar strae ansan agus níl rudaí ag dul go hiomlán i gceart dóibh anso tráthnóna. Seo chugainn arís Ciarán Wilde. Lucht leanta fiú, cé go bhfuil slua ollmhór thíos fúinne, iad an-chiúin ar fad mar níl mórán scóranna feicthe againn ins an choimhlint go dtí sin. Ceann san imithe isteach, smachtaithe go hálainn ag Mark O'Brien, an lántosaí, gluaiseacht iontach álainn agus scór den scoth ag an deireadh. An tríú cúilín anois ag Mark O'Brien. Sin é an fear contúirteach. 1-2 i gcoinne 0-4. Bhearna thar n-ais arís dtí aon chúilín amháin. Ceann san ag dul i bhfabhar Coláiste na Toirbhirte. Arís cíonn tú an luas agus an cumas atá ag Mark O'Brien nuair a théann seilbh isteach chuige. Sin buille saor Coláiste na Toirbhirte, nó an poc sleasa, tógtha ansan ag Dylan Quirke. Fad go leor leis an gceann san más féidir seilbh a dh'fháilt, ach ní dhéanfaidh. Matthew O'Halloran. Fear Dhroichead Abhann ó Bhearna agus arís clibirt imreoir ag iarraidh teacht amach ansan tá Daniel Scully. Ag an deireadh an poc sleasa arís ag dul i bhfabhar Coláiste na Toirbhirte. Anois roinnt imreoirí ó Ardscoil Rís ag athrú ionad tar éis an t-athrú sin a bheith déanta le Daniel Chaplin ag fágaint. Ceann gairid ansan ag Coláiste na Toirbhirte. Ina lámh ag Aaron Niland. Ó, pas álainn isteach go dtí Burke. An-chomhimirt eatarthu ansan. Ceann níos faide ag dul isteach ach léite go maith ansan ag cosantóirí Ardscoil Rís agus deis ag Matthew O'Halloran teacht amach arís. Fé bhrú. Ag an deireadh, an pas lasmuigh ansan agus Ardscoil Rís ag teacht babhta amháin eile, Daniel Scully. Isteach go dtí uimhir 24, sin an fear a tháinig díreach isteach ar an bpáirc, sin é Patrick Carney ó Áth Dara, istigh in ionad Chaplin. Ó, sin pas, ó, bhí sé beagáinín iomarcach ansan, dá mbeadh sé leath-orlach b'fhéidir níos giorra, bheadh sé ina lámh ansan ag Ardscoil Rís agus Coláiste na Toirbhirte ag teacht arís. Obair mhaith déanta ag Jason Rabbitte ach díshealbhú iontach ag James Finn, thar n-ais a théann sé chuige agus clúdach maith ag Fintan Fitzgerald, an ceann san imithe isteach ag Fitzgerald. Ach arís ar thaobh na láimhe deise, an cúigiú iarracht anois atá imithe ar strae ag Ardscoil Rís sa chéad leath anseo. Arís an scór ag fanacht mar a bhí. Amach go dtí an cliathán go dtí Lucas Keane, an Creachmhaoil. Ceann gairid cóngarach don líne, sea, tá sé imithe thar an líne ansan agus brú anois ar Choláiste na Toirbhirte. Jack Cosgrove le ceann gairid. Tá siad fé bhrú ach rachaidh siad siar ansan agus b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach isteach dtí lámha Cosgrove arís. Pas cliste dtí Rian McNamara. Tá sé brúite chun talún ansan agus, bhuel, tá pian ag baint leis an gceann so. Tá sé sínte agus bhí sé sin cruaidh. Tá clogad caillte ansan ag Cosgrove agus tá buille dian go maith faighte istigh ansan. ag Matthew O'Halloran is dóigh liom. Agus tá Jack Cosgrove sínte le gortú chomh maith. Tá an clogad thar n-ais ar cóir leighis ansan ag teastáil. Agus roinnt buillí cruaidh ag dul isteach ón dá thaobh. Níl orlach ar bith á ghéilleadh anso tráthnóna. Agus 4 nóiméad go leith de ghnáth-am fágtha ins an chéad leath. Anois Aaron Niland chun an buille saor seo a thógaint. Arís tá sé i bhfad siar ina leath féin den pháirc. Réiteoir ag labhairt le maor taobh líne is dóigh liom, nó le roghnóir is dócha, díreach focal ina chluas. Ansan Rian McNamara, an fear a bhí sínte ansan le gortú, tá sé thar n-ais ar na cosa agus an buille saor anois ag Aaron Niland. Cluiche. ceathrú ceannais deireanach, dar ndóigh an ceann eile inné buaite éasca go maith ag Scoil na mBráithre Críostaí ó Aonach. Leis an ceann san ag Aaron Niland ag tuirlingt san áit chontúirteach más féidir le duine lámh a chur air. Tá sé ag Coláiste an Toirbhirte. Seans ar chúilín an ceann san imithe isteach. Á, an posta buailte arís ansan. Ciarán Leen an t-am seo. Mí-ádh an dá thaobh le hiarrachtaí go dtí seo tráthnóna. Scóráil an-íseal. 1-2 ag Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí agus seilbh buaite thar n-ais ansan acu. Ceithre chúilín ag Ardscoil Rís. Isteach sa lár. Spás ansan ag Jason Rabbitte. Deis ar chúilín. An ceann san ag tuirlingt agus thar an trasnán ag Jason Rabbitte. Scór maith. An bhearna sínte amach dtí péire arís. Á, sárghabháil agus, á, díshealbhú níos fearr déanta ansan ag Coláiste na Toirbhirte. Seo chugainn Jason Rabbitte arís. An cúilín aimsithe aige ó chianaibh ach clúdach maith na páirce á dhéanamh. Burke thar n-ais dtí Rabbitte. Fé bhrú ansan triúr mórthimpeall agus ag an deireadh teacht amach tá James Finn ós na Piarsaigh, é féin imithe amach thar an líne, tá calaois gan cheist ansan, ó! Tá sonc san aghaidh ansan faighte ag James Finn agus bhí pian ag baint leis sin. D'fhulaing sé sin, níl aon cheist, an réiteoir anois ag glaoch. Ag glaoch Dylan Quirke, is dóigh liom, trasna chuige agus beidh cárta ansan ach dath an chárta is ea an cheist. Ag an staid áirithe seo, 2 chúilín idir na foirne, 2 nóiméad go leith fágtha ins an chéad leath. Cárta buí atá pioctha suas ansan agus déanaimse amach go raibh 11 a bhí ansan, Odhrán Burke, agus beidh cárta eile ansan ag fear Choláiste na Toirbhirte agus sin é uimhir 4, sea, beirt ansan, Dylan Quirke agus Odhrán Burke, imithe isteach in leabhar an réiteora. Beidh an buille saor, áfach, ag Ardscoil Rís. Agus 2 chúilín i gcónaí idir na foirne. Leis an buille saor seo le bheith tógtha ag Mark O'Brien. Tá 3 chúilín ag an bhfear céanna anseo tráthnóna. Deis aige anois an bhearna is lú a chur idir na foirne, an cluiche atá an-an-chóngarach ar fad. Deis ag O'Brien ar a cheathrú cúilín agus an bhearna sin a dhúnadh isteach dtí cúilín amháin. Ardaithe go maith, tomhaiste go maith, thar an trasnán arís ag Mark O'Brien. Ceathrú cúilín ag an bhfear ó Chreatlach. Leis an t-am seo an poc amach imithe dtí an taobh eile den pháirc. Tá calaois feicthe agus arís an buntáiste ag dul i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte. Cúl agus 3 chúilín i gcoinne 5 chúilín anseo in cluiche atá réasúnta maith ach arís, mar a dúirt mé, scóráil an-íseal ar fad. Niland Leis an mbuille saor, tá roinnt imreoirí stractha as a chéile agus caithfidh an réiteoir síocháin a choimeád arís ansan roimh leath am. Ó, tá rud éigin feicthe ag an réiteoir anois agus tá sé chun dul isteach ag labhairt leis an maor cúil ansan. Matthew Farrell ó Ros Comáin. Táimid beagnach ag dul isteach dtí am cúitimh gortuithe agus níl aon chomhartha feicthe ach déarfainn go mbeidh 2 nó 3 nóiméad ar a laghad. Roinnt mhaith stopanna agus athruithe agus gortuithe agus mar sin. Anois beidh le feiscint bhfuil aon ghníomh le déanamh ag an réiteoir seo. Tá sé ag labhairt le Daniel Scully ó Ardscoil Rís agus rud éigin feicthe más ea ag an maor díreach focal ina chluas níos mó ná aon rud eile, cheapfainn. Sea, foláireamh tugtha agus ráite ansan leis a bheith aireach ach ag an deireadh an buille saor le teacht anois ó Aaron Niland. Sinn imithe isteach sa chéad nóiméad d'am cúitimh gortuithe, mar a deirim, níl aon chomhartha imithe in airde ach bheinn ag súil go mbeadh cúpla nóiméad ar a laghad. Anois Aaron Niland leis an mbearna sin a chur amach dtí 2 chúilín arís. Leis an ceann san ag Aaron Niland. Á, cad é mar chúilín! An chéad cheann tráthnóna ag Aaron Niland. Agus 2 chúilín arís idir na foirne. Is Coláiste an Toirbhirtigh tar éis é sin a bhuachaint arís, Darragh Counihan. Briste síos arís i bhfabhar mhuintir na Gaillimhe, an ceann san arís ag Niland. Á, sin 2 cheann laistigh de nóiméad. Scór den scoth ag Niland. Déanta go healaín aige. Bhearna anois ag cúl glan. Agus Ardscoil Rís ag lorg scór b'fhéidir roimh leath am. Táimid in am cúitimh gortaithe sa chéile an ceann seo cóngarach don líne ach coimeádtha laistigh ansan ag Coughlan anois. Ardscoil Rís ar an ionsaí. Smachtaithe go maith istigh ansan ag an ionadaí, sin é Patrick Carney. Deis ar chúilín an ceann san ag casadh agus ag an deireadh thar an trasnán ag Carney. Ana-chúilín ansan aige, díreach laistigh den chuaille. Cúpla scór maith feicthe ag deireadh an chéad leath anso. An bhearna thar n-ais go dtí 2 chúilín, 1, 5 le 0, 6. Ardscoil Rís ag teacht babhta amháin eile. Ceann san ag titim gairid isteach go dtí an fear a d'aimsigh an cúilín, sin é Patrick Carney. Tá sé chun tosaigh go cinnte ar an té atá á mharcáil agus deis ar chúilín eile. Á, sin 2 chúilín den chéad scoth ag Carney. Déanta ag Niland ar an dtaobh eile, déanta anois ag Patrick Carney. 2 chúilín iontach laistigh de nóiméad aige. Sin é an fheadóg leath-ama séidte anois ag an réiteoir. Níl eatarthu anso ins an Tulach ach aon chúilín amháin. Cúl agus 5 chúilín ag Coláiste na Toirbhirte agus 7 gcúilín ansan ag Ardscoil Rís. An leath-am séidte ansan. Beidh buaicphointí an chéad leath againn agus aicsean uile an dara leath ag teacht gan mhoill. Curtha isteach na maoir ag faire agus tá an ceann seo thar an trasnán gan caite ach ceathrú nóiméad anso. Mark O'Brien leis an gcéad chúilín. Ana-chruinneas ar fad. Diarmuid Stritch d'Ardscoil Rís, ní fheicimse siúd amuigh ann. An ceann san ag Odhrán Burke, seans aige na foirne a chothromú. Déanta go maith anso. Álainn cliste isteach go dtí Michael Collins, seans anso ag Ardscoil Rís ar chúl fós ag dul. Ó! Sábháilte ag an deireadh ach níl an chontúirt glanta. Obair mhaith déanta ag Ciarán. An coimhlint go dtí sin. Ceann san imithe isteach. Smachtaithe go hálainn ag Mark O'Brien. An lántosaí. Gluaiseacht iontach álainn agus scór den scoth ag an deireadh. An tríú. Ardscoil Rís. Isteach sa lár. Spás ansan ag Jason Rabbitte. Deis ar chúilín. An ceann san ag tuirlingt agus thar an trasnán ag Jason Rabbitte. Deis ag O'Brien ar a cheathrú cúilín agus an bhearna sin a dhúnadh isteach go dtí cúilín amháin. Ardaithe go maith, tomhaiste go maith, thar an trasnán arís. Leis an ceann san ag Aaron Niland. Á, cad é mar chúilín! Muintir na Gaillimhe an ceann san arís ag Niland. Á, sin 2 cheann laistigh de nóiméad. Scór den scoth ag Niland. Go maith istigh ansan ag an ionadaí, sin é Patrick Carney. Deis ar chúilín an ceann san ag casadh agus ag an deireadh thar an trasnán ag Carney. Sin é Patrick Carney. Tá sé chun tosaigh go cinnte ar an té atá á mharcáil agus deis ar chúilín eile. Á, sin 2 chúilín den chéad scoth ag Carney. Déanta ag. Agus 5 chúilín ag Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí ag leath-am agus 7 gcúilín ag Ardscoil Rís. Níl dada i ndáiríre idir na foirne. An cluiche atá an-chóngarach ach gan mórán scóranna feicthe againn. Spéisiúil go maith, bhí mé ag féachaint ó thaobh staitisticí ag leath-am, níl ach 2 chúl aimsithe ag Ardscoil Rís in 6 cluiche chun teacht go dtí an staid seo agus 9 gcúl atá aimsithe ar an dtaobh eile ag Coláiste na Toirbhirte. An é an cúl sin ag Ciarán Leen an difríocht a bheidh eatarthu ag an deireadh? Bhuel, sin í an cheist mhór. Leathuair a chloig fágtha agus má táimid cothrom ag deireadh na himeartha, bhuel, beidh am breise ag teastáil chun na foirne a scarúint óna chéile. Bhí deis ag go leor leor imreoirí óga dul amach ar an bpáirc ag an mbriseadh. Roinnt imreoirí anois in adharca a chéile sula gcaithfí aon sliotar isteach, Daniel Scully agus Darragh Kearney. Agus ag cur aithne ar a chéile, níl an réiteoir amuigh go fóill. Más ea, tá gach éinne eile réidh agus ullamh agus an réiteoir anois ag labhairt le maoir ón dá thaobh ar an dtaobh thall agus díreach ag cur comhairle níos mó ná aon rud eile, réidh leis an sliotar a chaitheamh isteach. Leathuair a chloig fágtha ins an cluiche ceathrú ceannais déanach deireanach chun féachaint cé a bheidh le Coláiste Naomh Ciarán ó Chill Chainnigh sna cluichí leathcheannais i gceann coicíse agus díreach ón gcaitheamh isteach, seilbh buaite agus buille saor ag Aaron Niland. Seans aige farasbarr a shíneadh amach dtí 2 chúilín arís. Fuair sé 2 chúilín iontach díreach roimh leath am. Ceann ón imirt oscailte, ceann ó bhuille saor. Anois an ceann seo ag Niland díreach i lár páirce. Arís tógann sé a chuid ama le gach aon cheann des na hiarrachtaí san. Seans ar an gcéad chúilín ins an tarna leath. Fós ag féachaint ar an sprioc. Ceann nach bhfuil buailte iontach ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Ó, stoptha ar an líne agus Burke ag iarraidh sliotar a dh'fháilt ina lámh. Ní éireoidh leis agus sé amach anseo dtí Darragh Kearney. Ceann seo gan a bheith buailte iontach ag Niland ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach i gcónaí dóibh. Clipear d'imreoirí ag an deireadh, an lámh isteach ag Seán McMahon ó Ardscoil Rís agus an ceann seo buaite, an buille saor le bheith tógtha ag Jamie Moylan. Seans imithe ar strae ansan ag Coláiste na Toirbhirte. Anois ar an dtaobh eile, clúdach cosanta ansan ag Seán McMahon, nó ní McMahon, Conor Lawless ba cheart dom a rá. Agus Coláiste na Toirbhirte ach an ceann san istigh ins an lár gan éinne ann ach ag Moylan agus an ceann seo glanta arís ag Ardscoil Rís. Tarraingt siar déanta ansan ar gheansaí Michael Collins. Tá sé curtha chun talún. Beidh buille saor ag Ardscoil Rís. Agus Mark O'Brien ag dul amach chun an ceann seo a thógaint. 4 chúilín ag O'Brien go dtí seo tráthnóna. Deis aige na foirne a chothromú don tarna bhabhta anseo. Slua ollmhór thíos fúinn, deacair iad a fheiscint ach tá mé a rá tá tost ann agus gan mórán scóranna feicthe go dtí seo. Agus sinn ag súil go dtiocfaidh an cluiche ina bheatha ins an tarna leath seo. Anois an deis ag Mark O'Brien. Bhí seans ag Niland ar an dtaobh eile ar bhuille saor a thit gairid agus Mark O'Brien le 4 chúilín go dtí seo tráthnóna. Seans aige anois ar an gcúigiú ceann. Buailte go maith aige ach arís mar a tharla do Niland ag titim gairid ach seilbh istigh ann ag Coláiste na Toirbhirte ag an deireadh agus seans an taobh caillte ag tús an dara leatha. Siar dtí an cúl báire, Ciarán Wilde. Brú ansan. Ach arís Ardscoil Rís le seilbh, an ceann seo sleamhnaithe isteach. Ceann san ag teacht isteach ó Michael Collins agus ag an deireadh isteach dtí lámha cúl báire Choláiste na Toirbhirte agus glanta go mear ag Ciarán Wilde. An imirt ó cheann ceann na páirce. Jack Cosgrove. Ardscoil Rís anois tré Matthew O'Halloran. Ach dtí'n cliathán. James Finn. Ag dul ar ruathar. James Finn fós ag dul. Díshealbhú iontach ansan ag Coláiste na Toirbhirte. B'fhéidir go raibh sé de cheart aige an pas a thabhairt nóiméad nó soicind nó dhó níos túisce. Seo chugainn Coláiste na Toirbhirte gan aon scór fós ins an tarna leath feicthe. Cúilín fós idir na foirne. An ceann san ag tuirlingt agus Burke ag teacht amach ag iarraidh breith ar an gceann san. Ina lámh ag an deireadh. Oran Burke, cúilín maith sa chéad leath aige. Pas tugtha uaidh agus seilbh anois ag an lántosaí, sin é Shane Kennedy, an ceann san go dtí an taobh thall, clúdach maith ansan ag Fintan Fitzgerald ach ag an deireadh an. Calaois feicthe ag an réiteoir agus an buille saor arís i bhfabhar Ardscoil Rís. 4 nóiméad geall le bheith caite sa dara leath gan aon scór fós. Cluiche atá an-íseal ar fad ó thaobh scórála dhe. Ó, an ceann seo smachtaithe go hálainn ag Michael Collins. Bhí an gabháil ar fheabhas ach an críoch go lag. An séú ceann ar fóraoil ag Ardscoil Rís. Chuaigh sé in airde sna fraiceacha, seilbh aige ach ag an deireadh díreach ar fóraoil. Anois Ardscoil Rís le seilbh agus Daniel Scully feiceáil acu as an imirt tarraingt agus isteach á dhéanamh ansan ar Scully gan aon cheist agus an buille saor sin tuillte go maith ansan aige. Sé Mark O'Brien a thiocfaidh amach chun an ceann seo a thógaint. Bhí seans leis an gceann deireanach a thit isteach gairid agus beidh sé ag iarraidh an ceann san a chur thar an trasnán, tá mé cinnte. Anois Mark O'Brien ó Chreatlach. Agus arís mar a dhéanann Niland ar an dtaobh eile, ag tomhas, ag fáil na comharthaí sóirt agus ansan nuair a bheidh sé réidh, an buille saor le bheith tógtha aige. Díreach ar an líne cúig mhéadar agus 60. Thíos fúinne, an ceann seo ardaithe ag O'Brien ach an ceann san, sea, díreach laistigh den chuaille. Táimid cothrom don tarna bhabhta. 5 nóiméad go leith caite ins an tarna leath. Anois an t-aon chúilín go dtí seo feicthe ins an tarna leath agus an réiteoir ag labhairt ag fanacht go dtí go mbeidh Michael Fallon ceart go leor, cóir leighis á chur air. Poc amach anois le teacht ó Ciarán Wilde. Bhí sé ag dul gairid le gach aon cheann sa chéad leath. Tá sé idir dhá chomhairle ag an deireadh. Ceann gairid ansan go dtí Fallon, thar n-ais do Ciarán Wilde agus anois le lán-nirt go dtí an taobh eile den pháirc ag Coláiste na Toirbhirte. Agus smachtaithe go hálainn ansan ag Matthew O'Halloran. O'Halloran ag teacht amach d'Ardscoil Rís go dtí an taobh seo den pháirc. Ó, tá lámh imithe isteach ansan go mídhleathach. Michael Fallon, leag sé Michael Collins agus ní féidir é sin a dhéanamh leis an bhfear mór. Beidh buille saor eile ansan ag Mark O'Brien. Anois deis ag Ardscoil Rís dul chun tosaigh. Ní rabhadar chun tosaigh ach uair amháin sa chluiche, b'in sa chéad nóiméad. Ach seans anois tré Mark O'Brien cúilín a chur idir na foirne. Arís mall go leor an réiteoir ag labhairt leis an maor thall agus tá sé chun dul ag labhairt is dócha le duine de lucht bainistíochta Ardscoil Rís anois agus thug sé foláireamh ní i bhfad ó shoin ach tá comhairle faighte ina chluas ansan ón maor nach bhfuilid sásta le rud éigin thall agus sin cúis na moille anseo ins an Tolg Páirc Uí Dhálaigh agus an maor taobh linn agus an roghnóir. Ní féidir liom a dhéanamh amach cé hé atá i gceist ach níl an maor róshásta agus an réiteoir ag labhairt go láidir leis. Nuair a thosnóimid thar n-ais beidh buille saor ach tá siad fós in adharca a chéile thall. Ní dóigh liom go bhfuil aon chárta nochta ansan ach ag an deireadh Beidh an buille saor ag Ardscoil Rís agus ag Mark O'Brien. Anois 5 chúilín ag O'Brien go dtí seo tráthnóna. Ba cheart go mbeadh sé ábalta an ceann san a threorú thar an trasnán gan mórán strain. Ach brú le gach aon cheann d'iarrachtaí. Bhí moill b'fhéidir 2 nóiméad ansan. Beidh go leor am breise agus ag an deireadh ach an ceann seo díreach thar an spota dubh ag Mark O'Brien. An séú cúilín aige siúd anseo tráthnóna. Agus Ardscoil Rís anois gafa cúilín chun tosaigh. Níl aon scór sa dara leath ag Coláiste na Toirbhirte ag iarraidh é a dh'fháilt ansan. Tá Ciarán Leen, an Creachmhaoil, an fear a d'aimsigh an cúl sa ceathrú nóiméad, súile bainte den sliotar ar feadh soicind agus seilbh arís ag Ardscoil Rís ach dulta thar an líne ansan. Mí-ádh ar Fintan Fitzgerald, an chomhchaptaen, an Mungairit Naomh Pól agus ag an deireadh beidh an buille taobhlíne, an poc sleasa ag Aaron Niland. Brat bainte agus ag féachaint ar na roghanna, an raghaidh sé siar gairid go dtí Seán Murphy nó ní dóigh liom é, raghaidh sé fada agus é sin ardaithe go maith ag Niland ach rófhada bhí tarraingt á dhéanamh ansan ar Shane Kennedy. Feicthe ag an réiteoir agus tabharfaidh sé sin deis éasca amach is amach do Niland agus seans aige na foirne a chothromú babhta amháin eile. James Coughlan a bhí ciontach don calaois san. Buille saor ag Niland, 2 chúilín sa chéad leath aige anois. Deis ar an tríú cúilín agus seans na foirne a chothromú don tríú babhta. Tamall fada go leor is dócha. Tá beagnach 40 soicind ónar séideadh don bhuille saor. Agus ag an deireadh, ceann seo tomhaiste go maith ag Niland. An tríú ceann aige siúd, ach níos tábhachtaí do Choláiste na Toirbhirte, an chéad scór sa dara leath agus na foirne cothrom don tríú bhabhta. Seo chugainn Ardscoil Rís arís dtí Daniel Scully. Cliste isteach ansan dtí Patrick Carney, 2 chúilín iontach aige roimh leath am. Scil ansan ag Carney, seans ar chúilín an ceann san imithe isteach ach ag an deireadh ar chlé agus ar fóraoil. An seachtú ceann atá imithe ar fóraoil acu. Ard-obair déanta chun seilbh a bhuachaint ach ag an deireadh ar fóraoil. Leis an lámh in airde ag an réiteoir, buntáiste, bhuel, níl aon bhuntáiste ansan. Tabharfaidh sé an buille saor do Choláiste na Toirbhirte. Cathal Moore ag cabhrú leis an bhfoireann bainistíochta, dar ndóigh, príomhoide na scoile i mBaile Átha an Rí. Cuimhnigh go rabhadar ag imirt i gcluiche ceannais na hÉireann anuraidh i gcoinne Coláiste Naomh Ciarán ach chailleadar an lá san i bPáirc an Chrócaigh 3-13 i gcoinne 0-12. Agus ag an staid seo, muid ar comhscór sa cluiche ceathrú ceannais. Buille saor ag Niland i bhfad taobh thiar ina leath féin den pháirc. Dosaen nóiméad geall le bheith caite ins an tarna leath. Agus gan feicthe ach 3 cúilín, an scóráil an-íseal. Ní minic a bhíonn siad ag cluichí na gcoláistí ach tráthnóna an scóráil gan a bheith ag teacht go dtí seo ach am fós le dul. Seo chugainn Niland. 3 chúilín ag an bhfear chéanna tráthnóna. Seans Coláiste na Toirbhirte a chur chun tosaigh arís. An ceann san ag tuirlingt san áit chontúirteach in airde a théann siad. Odhrán Burke le seilbh os na Piarsaigh. Blocáil iontach déanta ansan áfach ag Michael Collins. Sin é ceann de na laochra go dtí seo ag Ardscoil Rís agus deacrachtaí é a ghlanadh. Collins arís ansan ag cabhrú. Clibirt imreoirí ach deir an réiteoir ó Ros Comáin Matthew Farrell, Tabhair domsa an sliotar arís agus caithfidh mé isteach idir bheirt. Caite isteach, seilbh ag Coláiste na Toirbhirte agus deis ar chúilín an ceann san ag Ciarán Leen ach ag an deireadh, ar thaobh na láimhe deise, déanaimse amach nach bhfuil ann ach an tarna iarracht ar fóraoil acu. Poc amach gairid ansan go dtí Seán McMahon. Fear an Chláir. Agus é ag iarraidh é a bhrú isteach dtí Jack Cosgrove ag an deireadh anois. Ruathar díreach síos tríd an lár á dhéanamh ag Matthew O'Halloran. Tá sé curtha chun talún ansan go mídhleathach a deir an réiteoir gan aon cheist. Agus beidh buille saor éasca go maith dhéarfá ag Ardscoil Rís. Réiteoir ag labhairt leis an gcosantóir nó leis an bhfear lár páirce is dóigh liom, Darragh Counihan, an fear a dhein an calaois agus comharthaí agus comhair agus comhairle á chur air ansan ag an réiteoir agus tá an cárta buí nochtaithe agus bronnta ansan ar Counihan agus sin triúr ar chártaí buí ag Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí. Ach níos tábhachtaí do Ardscoil Rís, tá an buille saor acu agus deis dul cúilín chun tosaigh arís. Deir an clog go bhfuil beagnach 14 nóiméad caite. Cuimhnigh go mbeidh am breise má táimid cothrom ag deireadh na himeartha agus ag an staid seo níl dada idir na foirne anso ins an Tulach. Ceann seo ag an lántosaí Mark O'Brien agus níl aon dearúd déanta arís air thar an trasnán, an seachtú cúilín tráthnóna ag Mark O'Brien. Agus 1-6 i gcoinne 0-10, cúilín chun tosaigh ag Ardscoil Rís arís. Anois athrú á dhéanamh ag Ardscoil Rís, uimhir 18, James Coughlan tar éis an pháirc a dh'fhágaint. Címid i gceann soicind cé atá tagtha isteach. Ach an poc amach le teacht ó Ciarán Wilde. Athrú eile le déanamh is dócha. Beidh go leor leor am breise tá mé ag ceapadh ag deireadh an chluiche seo. Sea tá athrú déanta ag Coláiste na Toirbhirte. Agus cosa úra is dócha ag an staid seo den chluiche. Leathshlí tríd an dara leath. Cúilín idir na foirne. Coláiste na Toirbhirte ansan agus Jason Rabbitte, fuair sé cúilín iontach sa chéad leath. Ceann contúirteach anois, tagtha isteach dtí imeall na cearnóige in airde 1 sin. Á, sin obair iontach ag Seán Mac Mahon, comhchaptaen na foirne ag Ardscoil Rís, ach an glanadh, ní oibreoidh sé amach dtí an taobh eile. Seo chugainn Coláiste na Toirbhirte arís. An imirt ó cheann ceann na páirce. Ceann maith arís ag teacht isteach le Coláiste na Toirbhirte. Ag iarraidh é a dh'fháilt ansan do Ciarán Leen. Ach an-chlúdach ansan ag Daniel Scully. Teacht amach arís, an lámh in airde ag an réiteoir ansan agus seo chugainn Jamie Moylan. Moylan isteach chomh fada le Mark O'Brien. Tá an cluiche b'fhéidir ag feabhsú beagáinín agus luas an chluiche agus imirt Ardscoil Rís ach go háirithe le tamaillín anuas. Ó, seo obair iontach ag an lántosaí Mark O'Brien fós ag dul. Seans ar chúl ag Mark O'Brien. Ó, ag an deireadh imithe isteach! Cad é mar chúl ag Mark O'Brien! Neart iontach taispeánta aige. 1-7 anois aige, cúl iontach. Sé nóiméad agus 40 caite. Scór thar a bheith cinniúnach. Anois, freagra éigin ag teastáil ó Choláiste na Toirbhirte ar an dtaobh eile. An cúl sin ag teacht ag staid cinniúnach agus urchar go cinnte ag Mark O'Brien. Ceithre chúilín, sin an bhearna is mó atá feicthe idir na foirne go dtí seo tráthnóna. Agus an réiteoir anois ag labhairt le maor eile. Cad é sin mar chúl? Ruathar iontach. Díreach síos tríd an lár ag Mark O'Brien. Bhíodar ag iarraidh é a stopadh agus a tharraingt aníos. Níor éirigh le duine ar bith agus le lán nirt, cúl den chéad scoth aige. Farasbarr mór anois eatarthu. Freagra éigin ag teastáil ó Choláiste na Toirbhirte ach níl ach geansaithe dubha agus dearga in uachtar ag an staid seo. Amach arís leo. Amach dtí Collins. Deacrachtaí a ghairdeach ansan. Seilbh ar an tarna iarracht. Blocáil maith déanta. Niland thiar ansan ag cabhrú. Collins arís. Coláiste na Toirbhirte gan a bheith réidh don cheann san agus Fintan Fitzgerald deis ar chúilín agus an-iarracht ansan ag Ardscoil Rís. Tá an ghaoth sna seolta anois acu. Cúilín maith. Cúig chúilín eatarthu. Scóráil ar fad anois á dhéanamh ag Ardscoil Rís le cúpla nóiméad anuas. Cúig chúilín eatarthu. Sin poc amach ag Ciarán Wilde agus scór ag teastáil go dóite ó Choláiste na Toirbhirte ach rith an ráis ag Ardscoil Rís. Michael Collins arís ach an-obair déanta ansan ag Seán Murphy. Ó Dhroichead an Chláir ag teacht amach, cabhair ag teastáil ó Murphy. Le cúilín amháin ins an tarna tréimhse in 18 nóiméad aimsithe ag Coláiste na Toirbhirte, sin an difríocht eatarthu. Seo chugainn iad ar an ionsaí, an ceann san imithe isteach go dtí Odhrán Burke ó Chumann na bPiarsach. Á, pas imithe isteach! Á, bhí sé ag iarraidh é chur isteach dtí Jason Rabbitte ach ag an deireadh, déanta go hiontach ansan ag Ardscoil Rís, Clippert arís. Agus an chontúirt glanta babhta amháin eile, an ghaoth sna seolta gan cheist anois ag Ardscoil Rís. Dar ndóigh bhuadar Corn an Chrócaigh 2 bhliain ó shin, 2022. Iad ag iarraidh coimeád ins an iomaíocht do chraobh na bliana seo. Deacrachtaí ón dá thaobh an sliotar dheireanach ansan. Ag an deireadh, ag an lántosaí Mark O'Brien, cad é mar chluiche aige siúd tráthnóna. An t-ochtú iarracht ar fóraoil ansan ag Ardscoil Rís agus 19 nóiméad caite ins an Tulach. Anois an réiteoir tar éis sin ag glaoch thar n-ais is dóigh liom, beidh an buille saor ag Ardscoil Rís agus an tarna seans más ea ag Mark O'Brien. Cad é mar chluiche aige siúd anso tráthnóna, cúl agus 7 gcúilín aige. Laoch na himeartha gan aon cheist go dtí seo. Seans anois aige an bhearna a chur amach dtí sé chúilín agus is mór an méid é sin i ndáiríre in cluiche atá íseal ó thaobh scórála. Mark O'Brien. Uillinn ghéar go maith, tá sé amuigh ar an dtaobhlíne geall leis. Ach tá sé tar éis a bheith ana-chruinn ar fad anso tráthnóna. 10 nóiméad den am fágtha agus seans anois aige sé chúilín mar fharasbarr a dh'oscailt idir na foirne. Ceann san arís díreach thar an spota dubh. Gach rud ceart á dhéanamh ag O'Brien tráthnóna. Sé chúilín eatarthu. Is mór an farasbarr an sé chúilín sin agus i ndáiríre ag an staid seo teastaíonn cúl ó Choláiste na Toirbhirte. Inspioráid, ceannaire éigint anois ag teastáil, beidh buille saor anois acu agus calaois gan aon cheist, an réiteoir ó Ros Comáin Matthew Farrell díreach ar an spota agus seans go mbeidh cárta eile chomh maith agus Niland anois deitheanas air an ceann seo a thógaint mar tuigeann siad an clog ag imeacht anso ins an Tulach. Níl ach cúilín ins an tarna tréimhse aimsithe ag Coláiste na Toirbhirte, é sin ag Aaron Niland é féin. Ó bhuille saor, beidh siad díomách leis an méid atá aimsithe ag na tosaithe sa chluiche, ach b'fhéidir léargas agus taispeántas é sin ar ardchosaint ag Ardscoil Rís níos mó ná aon rud eile. Niland anois. 9 nóiméad den am fágtha ins an tarna tréimhse. Sé chúilín eatarthu. Scór ag teastáil go géar ag an staid seo. Ó Choláiste na Toirbhirte ardaithe ag Niland. Bhfuil cruinneas ins an iarracht sin? An maor á rá sea, tá an brat bán ardaithe. Agus 1-7 anois ag Coláiste na Toirbhirte, 1-12. 5 chúilín eatarthu. Ceathrú cúilín ag Niland. Agus moill bheag déarfainn go mbeidh go leor leor am cúitimh gorta. Tá Shane Kennedy anois ag fágaint na páirce agus is dóigh liom go bhfuil Ciarán Leen tar éis an pháirc a fhágaint chomh maith. Más ea, dhá athrú déanta ansan. Uimhir 29 tagtha isteach, sin é Eoin Hannon agus cífimid i gceann soicind cé eile ach tá Ardscoil Rís ar an ionsaí ar an dtaobh eile. Cúig chúilín chun na maitheasa. Deis anois ag Seán Arthur agus an ceann san tar éis an obair chruaidh ar fad a dhéanamh ó chomhair Kathleen. Tá an ceann san imithe ar strae air. 9 iarracht ar fóraoil ag Ardscoil Rís, an buille amach tógtha agus seo chugainn anois Darragh Kearney. Kearney ag gearradh isteach, bhfuil seans ansan ar chúl? Ó, díreach thar an trasnán ansan ag Darragh Kearney. Dhá chúilín maith ansan laistigh de nóiméad ag Ardscoil nó ag Coláiste na Toirbhirte. Ana-rith ansan aige. Darragh Kearney agus an tarna cúilín aige ins an cluiche. Bearna thar n-ais go ceithre chúilín, go leor am fágtha, 7 nóiméad de ghnáth-am, beidh cúpla nóiméad go cinnte le cur leis. Deis anois ag Jack Cosgrove agus an ceann san thar an trasnán. Á, freagra iontach. Scór den scoth ansan ag Jack Cosgrove. Díreach mar a theastaigh chun iad a shocrú. Anois calaois ansan feicthe ag an réiteoir agus tá mé cinnte go bhfuil Niland ag dul trasna go mear chun an ceann san a thógaint. Cúig chúilín idir na foirne arís. 1-13 i gcoinne 1-8. Ach seans ag Niland. Deir an clog go bhfuil sé nóiméad go leith de ghnáth-am ach mar atáim á rá beidh cúpla nóiméad go cinnte le cur leis, leis na hionadaithe agus na moill agus gorta agus gach rud eile. Anois, ceann deacair go maith ag Aaron Niland. 4 chúilín go dtí seo tráthnóna, an ceann san ag tuirlingt ansan, ceann ard contúirteach agus níl éinne ann ach an cúl báire, Fionn O'Brien, agus deis aige siúd é sin a ghlanadh d'Ard Scoil Rís. Gualainn ansan ag an gcosantóir glanta ag an deireadh go dtí an taobh so den pháirc. Ag iarraidh é a dh'ardú ansan Michael Collins, an-chluiche ar fad aige siúd tráthnóna. Isteach ansan á dhéanamh ag an ionadaí Robert Burke agus calaois ansan ag Michael Collins. Ach cad é mar chluiche atá imeartha ag Collins ó Chluain Lara tráthnóna. Beidh trácht air siúd amach anso, tá mé cinnte. An-imreoir is ea é. Leis an t-am ag imeacht anso, fé bhun sé nóiméad de ghnáth-am fágtha agus buille saor eile ag Mark O'Brien. Cad é mar chluiche atá imeartha aige siúd, é féin agus Michael Collins ach go háirithe, ar fheabhas ar fad d'Ardscoil Rís anso tráthnóna. Anois tá sé geall le bheith ar líne 5 mhéadar agus 60 féin. 1 13 i gcoinne 1 8. Seans sé chúilín a chur idir na foirne arís. Cúl agus 8 gcúilín ag an bhfear céanna tráthnóna, an ceann san ag titim gairid, ach ag an deireadh na cosantóirí lán ábalta é sin a smachtú agus glanta agus seo chugainn Ardscoil Rís nó Coláiste na Toirbhirte ar an ionsaí, Ardscoil Rís ag déanamh cúrsaí cosanta agus, bhuel, sleamhnaithe isteach ansan, seans ar chúilín an ceann san ag teacht isteach, ag tuirlingt istigh sa chearnóg, brú istigh ansan ag an deireadh ar fóraoil, a deir an maor. Bhí an tosaí ag lorg buille 65 ach ag an deireadh é sin ar fóraoil agus an poc amach mear tógtha. An réiteoir, bhuel, tá an réiteoir, shíl. Shíl Mark O'Brien go raibh cúilín ach níl an poc amach tugtha ná é. Níl fhios ag na himreoirí an dtaobh seo den pháirc cad atá ag tarlú. An réiteoir imithe isteach ansan agus ceist an buille 5 mhéadar agus 60 a bhí ann nó ar fóraoil? Sin í an cheist is dóigh liom. Agus iad i mbun cogarnaíl ansan féachaint cad é an breith a bheidh ann ach an clog ag imeacht i gcónaí. 4 nóiméad d'am atá fágtha anso agus. Cad tá feicthe ag na maoir? Nó bhfuil ceann eile déanta ag an réiteoir? Sea, ar fóraoil ag an deireadh. Agus bhí ceist ann an raibh buille 5 mhéadar agus 60 ach seasann an cinneadh ar fóraoil. Seasann an scór mar a bhí chomh maith. Tá 5 chúilín eatarthu. 1 13 i gcoinne 1 8. Agus tá an t-am ag imeacht i gcónaí anseo ach an cúl sin i ndáiríre ag Mark O'Brien, an scór cinniúnach ins an tarna tréimhse. Níl ach 3 chúilín sa tarna leath ag Coláiste na Toirbhirte. Buillí crua ag dul isteach mar a bhí ó thús agus an réiteoir anois ag lorg na liathróide, caithfidh sé isteach idir bheirt. Anois, teacht amach ansan tá Oscar Fitzpatrick do Choláiste na Toirbhirte. Ceann íseal aige siúd. Niland ag iarraidh é a dh'ardú. Déanta go maith ansan ag Aaron Niland. Beirt in aice leis an buntáiste á tabhairt ag an réiteoir. Bhfuil buntáiste ag teastáil? Sea. An ceann san imithe ar fóraoil. Tarraingt agus isteach á dhéanamh as Aaron Niland. Ach beidh deis ó bhuille saor ag an bhfear céanna, tá mé cinnte. Ach 2 nóiméad go leith de ghnáth-am fágtha. Anois cóir leighis ag teastáil chomh maith agus ag an deireadh deitheanas ag teastáil leis an gceann san mar tá an t-am ag imeacht. Tá 5 cúilín idir na foirne. Agus tá mé cinnte go gcuirfidh Niland an ceann seo thar an trasnán. Sea, ceann seo thar an trasnán ag Niland. An bhearna más ea, síos dtí 4 chúilín arís. Dá bhfaighidís cúl, bheidís go maith thar n-ais sa chluiche ach ag an staid seo ceapaim go bhfuil cúl ag teastáil ó Choláiste na Toirbhirte. 2 nóiméad den am fágtha ach beidh cúpla nóiméad go cinnte le cur leis. Anois an poc amach ag Fionn O'Brien. Ag iarraidh é a chur dtí Michael Collins agus arís ard-chluiche ag Collins ag dul ar ruathar. Smaoineamh ar chúilín é féin. Curtha isteach ag Collins, na maoir ag faire ar fóraoil. Go leor seansanna ar strae acu, 10 gceann d'iarrachtaí ar fad ar fóraoil ag Ardscoil Rís. Ach níos tábhachtaí ar chlár na scór tá an bhearna fós ag 4 chúilín, an poc amach mear ansan ag Wilde, Ardscoil Rís fé bhrú ansan. Coláiste na Toirbhirte ag iarraidh é a dh'fháilt thar n-ais, níor éirigh leo. Matthew O'Halloran. Teacht amach beirt sna sála ar O'Halloran agus ag an deireadh tá sé tarraingthe siar ansan gan cheist agus buille saor eile le bheith ag Mark O'Brien agus seans an farasbarr sin a shíneadh amach arís go 5 chúilín. Cuimhnigh Coláiste Naomh Chiarán as Cill Chainnigh ag fanacht dos na buaiteoirí ins an cluiche leathcheannais ar an Satharn an tarna lá de Mhárta. Dar ndóigh bhuadar san Craobh Chorn Uí Dhúill i gcoinne Scoil na mBráithre Críostaí. Léas a tugadh an lá sin, 2-20 i gcoinne 0-5. Tá foireann láidir acu ach tá foireann láidir anso ag Ardscoil Rís chomh maith. Mark O'Brien. Cúl agus 8 gcúilín ag O'Brien go dtí seo tráthnóna. Deis ar scór eile. Ceann so ardaithe go maith ag Mark O'Brien agus díreach arís thar an spota dubh. Ardchluiche ag O'Brien. Cúl agus 9 gcúilín anois ag an bhfear céanna. 5 chúilín arís eatarthu. Anois sinn díreach ag dul isteach in am cúitimh gortaithe. Beidh cúpla nóiméad, níl aon chomhartha nó níl aon chlár le feiscint ansan ach tá mé cinnte go mbeidh cúpla nóiméad gan aon cheist ansan ach tá 5 cúilín idir na foirne agus an buntáiste ag Ardscoil Rís as Luimneach. Anois Wilde chomh maith chomh fada le Conor Lawless. Cúl a theastaíonn, ceapaim, ag Coláiste na Toirbhirte má theastaíonn uathu fanacht ins an chomórtas. Bhfuil duine éigin a d'fhéadfadh draíocht éigin, ó, blocáil iontach déanta ag Ardscoil Rís. Deacrachtaí é a choimeád, áfach. Leis an réiteoir ag lorg na liathróide le caitheamh isteach idir bheirt. An t-am ag imeacht. 5 cúilín idir na foirne. Cúl agus 7 gcúilín aimsithe sa dara leath ag Ardscoil Rís agus gan ach 4 chúilín ag Coláiste na Toirbhirte. Sin an difríocht go dtí seo eatarthu. Anois Jack Cosgrove an taobh so den pháirc. Ó na súile bainte ar feadh soicind ag Daniel Scully. Fé bhrú, cabhair ag teastáil. Scully ag teacht amach ach calaois agus stracadh á dhéanamh as. Buille saor ansan le bheith ag Ardscoil Rís. Tá Scoil na mBráithre Críostaí ó Aonach Úrmhumhan, tá siad san i gcluiche leathcheannais amháin agus beidh siad san le Cumann agus le Scoil Naomh Raphael ón nGaillimh i gcluiche leathcheannais amháin ach sa tarna cluiche leathcheannais tá Coláiste Chiaráin ann agus ag an staid seo cuma ar an scéal gurb iad Ardscoil Rís a bheidh leo. Nóiméad agus 30 soicind d'am cúitimh gorta caite. Tá 5 chúilín idir na foirne i gcónaí anso sa Tulach in iarthar an Chláir. Anois Ciarán Wilde, caithfidh sé é seo a chur isteach sa chearnóg agus a bheith ag súil go bhfaighidh duine éigin teangabháil éigin leis an gceann seo, cúl a theastaíonn uathu. Anois caithfidh Ardscoil Rís é a chosaint, an lámh imithe isteach in airde ansan, fachta ag fear Choláiste na Toirbhirte ach ag an deireadh smachtaithe go hálainn ag Fionn O'Brien agus glanta go héifeachtach ag, bhuel, tá calaois feicthe ansan, tá rud éigin feicthe ag an réiteoir. Buille 5 mhéadar agus 60, is dóigh liom. Yeah, buille 5 mhéadar agus 60 feicthe ansan ag an deireadh. Bhí ceist fé cheann nár tugadh beagáinín ó chianaibh ach an ceann san glaoite thar n-ais agus ag an deireadh beidh buille 5 mhéadar agus 60 anois ag Coláiste na Toirbhirte agus sé Aaron Niland arís do thógfaidh an ceann so. Anois an cheist, tá 2 nóiméad go leith d'am cúitimh gorta caite. A chur thar an trasnán nó a chur isteach, bhuel beidh an tarna scór ag teastáil pé ní a tharlóidh. Agus an taobh so, bhí sé ag súil leis an mbuille 5 mhéadar agus 60 a bheith ar an dtaobh eile mar shíl mise gur ann a chuaigh an iarracht isteach ach, bhuel, an taobh so ag an deireadh. A Thiarna an Domhain. Caithfidh sé dul isteach níos cóngaraí don chúl anois agus, bhuel, níl fhios agam cad tá ag dul ar aghaidh anso mar bhí sé ag an staid seo ach tá ceist anso le maor níos mó ná aon rud eile. Tá siad anois sásta leis an gceann san. 3 nóiméad agus 20 soicind sa mbreis thar an 30 caite. Ní mórán eile a bheidh ann. Tá 5 chúilín eatarthu. Niland leis an gceann san isteach sa chearnóg atá sé ag iarraidh é a chur. Preab amach díreach chomh tapaidh. Seilbh ag Coláiste na Toirbhirte. Cúl a theastaíonn. Stracadh ar chamán ansan gan ceist. Agus beidh seans eile anso an ceann san níos cóngaraí don chúl ag Coláiste na Toirbhirte. Ach an t-am ag imeacht, tá beagnach 4 nóiméad d'am cúitimh gorta caite, ní bheidh mórán eile. 5 chúilín idir na foirne. Ceann seo le bheith tógtha anois ar an líne 20 méadar ag Aaron Niland agus sin an cheist anois, an dtriálfaidh sé an cúl? Is dóigh liom go ndéanfaidh, b'fhéidir, ag an staid seo mar tá 5 chúilín eatarthu agus beidh 2 chúilín ndáiríre ag teastáil má tá siad chun teacht thar n-ais sa chluiche. 4 nóiméad agus cúpla soicind d'am cúitimh gorta caite. 1-14 i gcoinne 1-9 agus Niland leis an mbuille saor seo. Cúl ag teastáil ag fíordheireadh na himeartha. 4 chúilín ag Niland go dtí seo tráthnóna. Buille maith de chamán ag an bhfear céanna. Mile arís. Sula dtógfaidh sé an ceann san agus imreoir ag teacht agus ag imeacht. Leis an buille 20 méadar ag Aaron Niland. Cúl a theastaíonn an ceann san buailte íseal stoptha ag an deireadh ag Ardscoil Rís. Níl an chontúirt glanta ach tá ag an deireadh. Imithe amach agus ceist anois an buille 5 mhéadar agus 60 atá ann. Sea, a deir an maor. Agus beidh seans eile ag Niland ach tá 5 nóiméad caite. Ní bheidh mórán eile imeartha anseo sa Tulaigh i bPáirc Uí Dhála agus 5 nóiméad d'am cúitimh gorta imeartha ag Matthew Farrell an réiteoir. Niland arís, an ceann san le cur isteach ins an cearnóg aige. 5 chúilín eatarthu. Bhí Coláiste na Toirbhirte chun tosaigh ag an mbriseadh ach an-dara leath curtha isteach ag Ardscoil Rís. Anois Niland isteach sa chearnóg, ceann maith imeartha isteach aige siúd, b'fhéidir go bhfuil ceann eile. Tá! Beidh buille 5 mhéadar agus 60 eile againn. Cén chúis ná beadh? Beagnach 6 nóiméad d'am cúitimh gortaithe caite agus an réiteoir ag dul isteach ag labhairt le cúpla imreoir. Tá James Finn sínte gortaithe ansan. Ní fhaca mé céard a tharla. Ach an t-am agus an clog á mheilt anseo agus 6 nóiméad caite ins an am cúitimh gortaithe. Ní bheidh mórán eile i ndáiríre, is dóigh liom gurb é seo an imirt dheireanach a bheidh le feiscint anseo tráthnóna. An réiteoir ag labhairt le cúpla imreoir agus é ag teacht beagáinín teasaí arís ag deireadh na himeartha. Tá James Finn fós sínte ansan. Ach nuair a thosóimid thar n-ais beidh an buille 5 mhéadar agus 60 arís ag Aaron Niland. Seo tá an réiteoir anois ag labhairt le Jason Rabbitte is dóigh liom agus cárta, ó cárta dearg, cárta dearg ansan ag Jason Rabbitte. Tá sé siúd imithe den pháirc. Agus caithfidh go bhfaca na maoir rud éigin istigh ansan. Cárta dearg díreach ansan agus tá Rabbitte imithe den pháirc, más ea, Coláiste na Toirbhirte ar 14 agus ag an deireadh beidh poc amach. Shíl mé gur buille 5 mhéadar agus 60 a bheidh ann, tá sé sin cealaithe. Poc amach ag an deireadh a bheidh ann ag Fionn O'Brien ach tá 7 nóiméad agus cúpla soicind d'am cúitimh gortaithe feicthe againn anseo ins an Tulach. Ní bheidh mórán eile go deimhin, an fheadóg dheiridh séidte anseo sa Tulach. Bua éasca go maith ag an deireadh ag Ardscoil Rís. Bhíodar níos fearr, ní raibh eatarthu ach cúilín ag an mbriseadh ach sár dara leath ag Ardscoil Rís agus 5 chúilín idir na foirne ag deireadh na himeartha. Iad cáilithe don chluiche leathcheannais i gceann coicíse. Coláiste Chiaráin ó Chill Chainnigh a bheidh os a gcomhair. Sár tarna leath ag Mark O'Brien agus ag Michael Collins agus ag Ardscoil Rís. An scór deireanach anseo, iad atá cláraithe don chluiche leathcheannais, 1-14 atá ag Ardscoil Rís, 1-9 ag Coláiste na Toirbhirte. Cur isteach na maor ag faire agus tá an ceann seo thar an trasnán gan caite ach ceathrú nóiméad anseo. Mark O'Brien leis an gcéad chúilín. An-chruinneas ar fad. Diarmuid Stritch d'Ardscoil Rís, ní fheicim mise siúd amuigh ann. An ceann san ag Oran Burke, seans aige na foirne a chothromú. Déanta go maith anseo. Álainn cliste. Isteach chuig Michael Collins, seans anseo ag Ardscoil Rís ar chúl fós ag dul. Ó! Sábháilte ag an deireadh. Ach níl an chontúirt glanta. Obair mhaith déanta ag Ciarán. An choimhlint go dtí sin. Ceann san imithe isteach. Smachtaithe go hálainn ag Mark O'Brien. An lántosaí. Gluaiseacht iontach álainn agus scór den scoth ag an deireadh. An tríú. Ardscoil Rís. Isteach sa lár. Spás ansan ag Jason Rabbitte. Deis ar chúilín. An ceann san ag tuirlingt agus thar an trasnán ag Jason Rabbitte. Deis ag O'Brien ar a cheathrú cúilín agus an bhearna sin a dhúnadh isteach go dtí cúilín amháin. Ardaithe go maith, tomhaiste go maith, thar an trasnán arís. Leis an ceann san ag Aaron Niland. Á, cad é mar chúilín! Muintir na Gaillimhe an ceann san arís ag Niland. Á, sin 2 cheann laistigh de nóiméad. Scór den scoth ag Niland. Go maith istigh ansan ag an ionadaí, sin é Patrick Carney. Deis ar chúilín an ceann san ag casadh agus ag an deireadh thar an trasnán ag Carney. Sin é Patrick Carney. Tá sé chun tosaigh go cinnte ar an té atá á mharcáil agus deis ar chúilín eile. Á, sin 2 chúilín den chéad scoth ag Carney. Seo go háirithe le tamaillín anuas. Á, seo obair iontach ag an lántosaí Mark O'Brien. Fós ag dul, seans ar chúl ag Mark O'Brien. Á, ag an deireadh imithe isteach! Coláiste na Toirbhirte gan a bheith réidh don cheann san agus Fintan Fitzgerald. Deis ar chúilín agus an-iarracht ansan ag Ardscoil Rís. Nóiméad go cinnte le cur leis. Deis anois ag Jack Cosgrove agus an ceann san thar an trasnán. Á, freagra iontach. Scór den scoth ansan ag Jack Cosgrove.